Nō te rā nei ka whakapuaretia e te kāwanatanga te kaupapa whare pāpori nui rawa atu kia whakatūria ki roto o Rotorua. 42 whare hou i whakapuarehia e te Minita i ngā Take Whare e Megan Woods, hei aha, hei rongoā mō te tokomaha e whare kore ana, e kimi whare ana rānei i roto o Rotorua i tēnei wā. Hei tā Woods ko te tōmina nui o tēnei kāwanatanga kia kaua ngā whānau e noho roa ki ngā whare taupua. Engari kia noho kē rātou ki ngā whare kounga e tika ana mō rātou. Hei tā Ngāti Whakaue e tino harikoa ana rātou ki ēnei whare hou nei, ā, kua roa nei hoki e tāria ana e ngā whānau e whare kore ana. Koia rā te kupu, hurō. Hurō katoa mātou i roto i te mōhiotanga kua, ka, ā, ka whaohia, nē? Ka whaohia Wēnei, wēnei whare e ngā hunga moe i te motoka, moe i raro i te tuanui o Ranginui me te Makariri. Nō reira ki a mātou o Ngāti Whakaue, o Te Arawa waka whānui, he tino harikoa. Ko te tīmatanga tēnei o ngā kaupapa whare maha ka tū ki Rotorua ā ngā tau kei mua i a tātou.